Пирӗн Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗ тахҫан Раҫҫейӗпе хӑйӗн хӑвачӗпе кӗрлесе тӑнӑ. Вӑл кӑларнӑ продукцие тӗнчипех пӗлнӗ. Анчах темиҫе ҫул каялла ӑна хапсӑнчӑк ҫынсем ярса илсе пӗтернӗ. Чӑваш Енре хӑйӗн пӳтсӗрлӗхӗпе палӑрнӑ савӑ компани килсен Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн мухтавлӑ кун-ҫулӗ вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Малтан мускавсем ӑна ҫӗнетнӗ пек туса хӑватсене чакарнӑ, кайран вара продукци кӑларассине те тӗп тунӑ. Предприятире уҫса тултарнӑ пӗчӗк фирмӑсем тупӑша урӑх ҫӗрелле ярӑнтарнӑ. 2009 ҫулта вара панкрута кӑларнӑ. Республикӑна Михаил Игнатьев ертсе пыма тытӑнсан тинех пир-авӑр комбинатне ҫаратнӑ ҫынсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пуҫланӑ. Экс-менеджерсене тӗрмене ӑсатнӑ. Пӗлтӗр савӑ хуҫисене Дмитрий Романцовпа Никита Колесникова явап тыттарса вӗсенчен 3 миллиард тенкӗлӗх ытла укҫа шыраса илтермелле тунӑ. Халӗ вӗсем тарса ҫӳреҫҫӗ. Паян мускавсем ҫаратса хӑварнӑ никӗс ҫинче республика пуҫлӑхӗсем тӑрӑшнипе чӑлхапа трикотаж фабрикине ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Унта 800 ҫын ытла ӗҫлет паян. Ҫӗнӗ йышши хальхи тумтир кӑларассине йӗркеленӗ. Вата фабрики ураланать акӑ. Патшалӑх стандарчӗ ыйтакан пахалӑхлӑ продукци ҫӗлеҫҫӗ кунта. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр производство калӑпӑшне те ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ.